Bismillahirrahmanirrahim. Simak beutôi. Nah, jadi peue peugah baroe, pertama lôn ulang sigoe teuk ban. Nah, pelan-pelan. Ya, pengarang mengucapkan, "Alhamdulillahil badi'." Segala puji bagi Allah. Sifat Allah yang pertama badi'. Apa arti badi'? Ha? Badi' artinya yang menciptakan suatu yang tidak ada misal. Ya kan? Badi'. Nah, jadi badi', nah, ataupun meunyoe juga dikatakan dengan mubdi'. Ha, mubdi', badi', mubdi', meunyoe badi', mubalaghah bacut, brat that, membid'ah. Perbuatannya bid'ah. Jadi, badi' atau mubdi' syai' ala ghairi misal, nyan peue kheun. Itulah sifatnya Allah. Ha, ini sifatnya mubdi' atau menciptakan suatu tidak misal. Perbuatannya apa? Bid'ah. Jadi bid'ah pada lughat apa? Sesuatu yang tidak pernah ada misal terdahulu. Nyan dikheun bid'ah. Eh? Makanya bid'ah nyan makna lughat, maka terbagilah bid'ah menciptakan sesuatu yang tidak ada misal dahulu, ada yang wajib, ada yang harus, ada yang sunat, ada yang makruh, dan yang wajib. Seperti menjaga mushaf, dibukukan mushaf. Apabila hana buka mushaf, dikhawatirkan dhiya'. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Maka hukum membukukan mushaf, mengumpulkan mushaf yang pada masa Abu Bakar segan untuk dikumpulkan, dianggap itu merupakan bid'ah, maka dengan desakan-desakan, maka pada masa khilafah Umar dibukukan mushaf sampai kepada masa Sayyidina Utsman. Itu perbuatan apa namanya? Bid'ah yang wajib, karena ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Menjadikan dalalah. Ada bid'ah yang sunat, seperti kita belajar ilmu bantu. Ya, nyan babah sunat dan na juga makruh dan jangan juga haram. Itu sudah terdahulu kupasannya di mana saja. Bahkan batée taseubut, na bagi bid'ah nyoe sampai beberapa buah hukum datang pada bid'ah. Itu mana bid'ah apa? Bid'ah lughatan. Maknanya bid'ah mubdi' sesuatu min ghairi misal. Nah, daripada mubdi' itu ada yang bid'ah haram, bid'ah haram. Ya, yaitu yang diibda'kan sesuatu yang menyalahi syariat. Nah, jadi kalau yang menyalahi syariat, itu bid'ah haram. Di situlah mahalnya kullu bid'ah dhalalah. Nah, kullu bid'ah dhalalah. Tiap-tiap bid'ah, bid'ah mana? Bid'ah yang haram, yang menentang dengan syariah, itu adalah dhalalah. Makanya menurut pemahaman kita, kullu bid'ah adalah am urida bihil khusus. Am urida bihil khusus. Am memang umum, tapi maksudnya khusus. Mana khusus? Itulah bid'ah yang menyalahi dengan syariat, menyalahi dengan ayat, menyalahi dengan hadis, ijma, dan daripada menyalahi dengan qiyas dan dengan dalil-dalil syar'i yang lain, nyoe adalah kheun bid'ah dhalalah. Jadi kullu bid'ah dhalalah peue? Bagaimana tafsirnya? Artinya am urida bihil khusus. Nyan lagée nyan menurut kesimpulan. Dan meunan nyang pernah tadeungoe pada ulama-ulama dan Abu Taneuh Mirah lagée nyan geufitwa. Kullu bid'ah dhalalah am urida bil khusus daripada lain. Nyoe bék sampul-sampul mantong dali. Lagée miseue dali tarawih. Apa dali tarawih 20? Tidak ada hadis ini, tidak hadis itu. Kita lah ijma' titik habis. Bèk komentar-komentar nyang datang. Dan karena batèe taundar keu lagèe nyan. Berpegang saja kepada kitab Ma'ruf, adalah haba dari tarawih 20. Ijma sahabat. Ijma. Apa ijma sahabat bisa menjadi hujah? Masa tidak? Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyid. Titik inan. Na hadis, na hadis lapah hana muphom ilôn. Nyang muphom jali tarawih 20. Ijma kasih inan. Ya, peugah-peugah lain. Ha, kapan? Oh, igan na lapan, 15, silakan. No problem. Ha, ilôn na lhèe puluh, silakan. Ilôn na lapan, na lhèe, silakan. Ha, tetap itu yang berpegang kepada kitab yang kita buat. Dah buat, mudali bertarawih 20. Ijma kecuali orang yang ingkar ijma sahabat. Ha, nyan berarti kali kita yang kaminhum. Ha, keempat. Na hadis lapah hana muphom ilôn. Na hadis hana muphom, nyang muphom buang. Apa jadi tarawih 20? Ijma titik habis. Ha, apa nyan nak komentar sapeue lé? Ha. Ya, apa peugah? Keuleubot that tapeugah, keu lagèe reuncana tapeugah laén, ka abéh nan. Dan Allah Taala yang menujuki kepada Mahya'ir Rasyad. Pati Mahya'ir Rasyad, jalan putun hadi. Ha. Nyan Allah yang hadi. Allah yang hadi, yang memberi hidayah kepada jalan rasyad. Ya, karena yang punya hidayah siapa punya? Allah. Allah khaliqul hidayah. Hana hidayah bak manusia. Bak nabi hana hidayah. Apalagi bak ulama hana hidayah. Hidayah prioritas adalah hak otoriter Allah, hak Allah sendiri. Hak jawaban, hak jalalah, apa kan, ya, hak jamaliyahnya, hak jalaliyahnya. Ya, Allah yang bri hidayah. Ya, makanya wabillahi taufiq wal hidayah. Ya, nyang kah jeuet ganji. Sidroe aneuk Nabi, hana ikut Nabi, sidroe peurumoh Nabi, hana, sidroe apa Nabi, hana ikut Nabi, itu ndak, no problem. Karena hidayah, minallah. Ya, kan pun, nah. Empat, maka bèk idam-idamkan. Nyang bri tapeurunoe gob, piu-piu keudeh. Ha, peue cit ék tabi ileumèe keu gob, ya boleh. Kita menampakkan yang benar keu gob boleh, tapi jangan kita harapkan kita yang menghidayahkan. Nyan ka, nyoe ka tareupah perbuatan Allah. Kan phom? Nah, nyang makna hidayah, makna adalah, nah, kalau bukan hadi ala, yang na dua, dal ala tariqil musilah lal matlub, yang menunjuki atas jalan yang sampai kepada tujuan. Nyan makna hidayah. Na bak nabi, na pada aulia, na bak tiap-tiap pendakwah. Ingat, nyang batèe bèk sifeuet na, batèe seulaweuet-seulaweuet na nyang hadi nyan ka musyrik. Ka ya peugah sifeuet Nabi bak Allah, sifeuet Allah bak Nabi. Nyan ureueng hana cukup keterangan. Nah, keempat, na bak seulaweuet-seulaweuet tu kadang-kadang al-hadi, ya ilah, oh, hadi kepada Imam Mahdi, hidayah kepada Allah. Nyan adalah hansép resep droeneuh. Dua ho itlaq nyan hadi. Na pemakaian hadi kepada adal ala tariqah, na bermakna hadi khaliqul hidayah. Nyang phom nyan tengok kada rayu. Ha, jadi bèk sampai dituduh geutanyoe, teukeudi na bahasa laut-laut, hadi, Nasiruddin nyang peulok agama, nyan ka syirik, ka tacok sifeuet Nabi, tajok bak, tacok sifeuet Allah, tajok bak Nabi, ka yattakhidhu arbaban min dunillah, ka ijok sebahagian kamoe menjadi Tuhan, ka syirik, ka geutanyoe sidroe teuka lam nuraka ju. Ya, padahai hana jiteupeue hadi kepada itu lafai, peue lafai? Tuléh nyan, al-hadi itu lafai musytarak. Ya, na hambat makna peue? Adal ala tariqah al-musilah ilal matlub. Nama hadi khaliqul, nyoe khaliqul hidayah khusus bak Allah. Tapi dalil ala kulli ala tariqah musilah, baik bak Allah maupun bak manusia, bak aulia, bak ulama, bak gurée, bak tiep-tiep pendakwah. Kampung. Ha, bèk batée na seulaweuet Al-Fatihah. Ha, syirik. Nyang Fatih keu Allah. Ya, nyang moi pulang Al-Hadi, nyang Hadi keu Allah. Ha, nyan han sép resep, han sép. Han sép resep. Ya, jagung kuah han sép sira, meunan keudeh. Ha, itu nyang beutôi muphom. Jadi, berarti hal hadis meulafai musytarak. Ha. Mahya'ir Rasyad, jalan petunjuk. Ha, ka. Dengan kesibukan bayan, ha, bak awai, menandakan itu bara'ah istihlal, menyebutkan oleh si pembicara pada awal bicaranya apa yang terbayang kepada tujuan. Ha, jadi, nyan kheun ureuëng na balaghah. Ya, ya. Ngukoh lakée, oh, tujuan jih meunoe, meunoe, tujuan jih mulod. Nyang bak khutbah kon ka meuri mulod. Ya, kan boh? Oh, nyan talakée doa lom. Sifeuet Allah, amada arbaba nuha. Imdad, imdad geubi midad, geubi ziyadah nyang beda. Berarti amada geubi keupanjangan, geubi leubeh keubaikan keupada arbabi nuha nyang na akai, nuha nyan. Nyan. Lheueh nyan wasarasama geureusam, geuteutapkan lé Allah Taala akan bayan mata uroe, mata uroe bayan, bayan lagée mata uroe. Dalam peue geuteutapkan bayan lagée mata uroe? Dalam sudur ulama nyan, sudur ulama nyan min qabil lujainil ma, air bagaikan perak air. Berarti perak air. Air, tasbih bèk tutoe. Meunan cit surah Syamsul Bayan, mata uroe bayan. Bayan lagée mata uroe. Kan payah? Ha, berlaku tasbih. Ha. Walaupun tu dunia tasbih berlaku, terserahlah. Ka lheueh tabeuet nyan. Ha, peue bayan mata uroe, peue bayan mata uroe. Arti mata uroe lagée bayan, nyan min babi lujainil, min qabili lujain, air perak air di, air seperti perak. Nyang penting kan. Maka oleh ureuëng malak ulama geukalon treuk ngon até geuh nyan mukjizat Quran wadhihah, jelas, bita'alil burhan, dengan burhan yang qati', dengan dalil-dalil yang qati', arti dalil yang pas, yang qati', arti dalil-dalil yang zahir, yang tidak lagi keliru. Ha, geukalon mukjizat Quran. Mai tanyoe karena hana teubuet bayan, hana teupeue mukjizat. Ha, ka kalon nyan keudroe, wal asri, demi masa, demi hom tu masa hom. Ya. Oleh nyan wa syahadu, ya, peue arti syahadu, geukalon lom di ureuëng nyan, teuma beugöt akan matali' anwar, tempat terbit cahaya, tempat terbit ilmu, ya, dan apa-apa yang meliputinya daripada rahasia-rahasia. Padahai nyan fanazzahu quluba fi riyadi, ha, fanazzahu, maka na ada apa, fanazzahu, maka matta'u, bersenang-senang mereka itu akan hati mereka dalam kebunnya, dan mendatang pikiran dalam kolamnya. Nyan lagée nyan. Makanya di ureuëng-ureuëng nyan, watée geukalon Quran nyoe, ya, seunang lagée na, lagée kalon taman bunga, lagée lam kolam. Karena lagée eungkôt ka meurumpok, iya, ya. Karena nyan ka muphom. Watée ka muphom seunang geuh, geu ureuëng beuet. Pakon geubeuet tapi seunang geuh muphom bacut-bacut, maka na geuteupeue droe pih. Apa nyang bang? Nah. Keempat. Keempat. Kemudian salah dan salam selama berkicau, selama tarannama. Nah, tarannama bernyanyilah oleh si Hadin, ureuëng huwoe, penggiring unta yang dihalau unta dalam negeri Hijaz. Artinya, meunyoe ureuëng Arab watée digiring unta, nyan selalu dimeusyair, dimeulagu. Ya, artinya selama-lama. Ateueh Nabi kita, Habibil Hadi, Habib, Habib nyan, Hadi nyang ka dua boh. Ya, ciri meusaboh, siapa? Saboh, berarti nyoe ka tafsirkan Tuhan. Ya, kon ku Hadi nyoe lafai musytarak. Ka muphom, ya? Ka muphom? Nah, nyan. Ajalli kulli natiqin, ya, Nabi yang maha besar, yang sangat agung. Ya, tiap-tiap orang yang bertemu dengan zat. Ya, soe nyang paling hebat bertemu dengan zat? Alah Nabi. Ya. Muhammad, pangulée makhluk Allah, Al-Arabi. Arabi At-Tahiri, suci gobnyan, suci lahé, suci baten, suci keuturonan, beda bab gobnyan ma gobnyan nuraka, hana gobnyan. Ha, kan? Uma droe tho. Aduh, tapi umat Nabi je. Amnan gini. Dan, ya. Nak ikut pergi ro Nabi pergi dia. Nyoe hana peugét. Hana takheun mak Nabi, yah Nabi lam nuraka, hana mangat lom. Ha, awai cit nyan tugaih beugét mah. Al-Awwah. Selagu Al-Awwah. Ya. Wati awah mengadukan sesuatu permasalahan yang terjadi, mandum bak Allah. Ya. Hana laén lagi meulakée pertolongan, selain, ya, nyang siap-siap sesuatu keu bak Allah geumadu, nyang kheun Awwah. Bukon kasirul awwah, banyak awwah. Karena pakon? Karena banyak khasyah. Ya. Keempat, kasirut ta'awwuh, banyak mengeluh, banyak pakon mengeluh dari, karena takut kepada Allah. Ha, ya, kepada Allah. Bahkan na didengar baginda Nabi azir, meugrok-grok. Ya, peue meunyoe basa Indonesia peue meugrok-grok. Ha, lagée ju peue kheun. Ha, azir, peue? Ha? Tu meudidih meugrok-grok. Ha? Bergruk-gruk. Ha. Didengarkan, bergruk-gruk, lé bergruk-gruk. Gruk-gruk, kana ban ju ie dalam kanot. Kana brat that ku atas kadar, nah, ya. Maka kheun Awwah. Karena yo that kepada Allah, maka banyak segala semuanya permasalahan diserahkan kepada Allah. Bak droen Allah, bak droen Allah. Ha. Ayo. Nyan Nabi dia, ayo tu. Ha. Hai payoh kada, bukan jeuet manusia kaméng, mana yo. Ha. Karena Nabi ubena makhluk Allah yang paling makrifah soe na Nabi. Maka lagée nyan. Nah, itu, na makrifah kém-kém keudroe tu. Ha. Nyan sedangkan Nabi nyang ka geujamin syurga nyang ka jeuet meunanti kiamat, iya keu Allah. Hei, dia teupeu apa? Hei, keudroe tu. Nama kan? Bukan karena kadar makrifah teuh na. Tutup até teuh dengan Allah. Ya, antara Allah teuh tu tutup. Ya, padahai Allah Taala neupeugah, "Lôn paleng toe, lôn paleng toe, lôn paleng toe," tapi tutup. Pakon? Droe sendiri nyang tapiôh. Karena terhijab dengan Allah. Dipadok lé nafsu, dipadok lé droe, dipadok lé pangkat droe, dipadok lé hebat droe. Ha, maka andeuh Allah itu. Kemudian sahabat, ada sahabatnya Siddiq, Abu Bakar Siddiq, nyan Abu Bakar Siddiq sahabat Nabi. Apabila itu ingkar sohbah Nabi, sohbah Abu Bakar, murtad. Pakon? Karena sahabat Nabi Abu Bakar sudah tersebut dalam Quran, "Idh huma fil ghar." Ya, makanya di sinan keterlaluan Syiah Rafidhah yang mengatakan Abu Bakar, Umar, Utsman, Hafsah dan Aisyah min ahlin nar. Keempat, keempat, dia tengok tante, Syiah ban sesat ataupun keterlaluan Syiah Rafidhah adalah mengkafirkan, ha, suhbah Abu Bakar. Empat. Empat. Ka. Dan menganggapkan, ha, Aisyah itu min ahlin nar. Sedangkan itu yang jawaban kau min ahlin nar. Kon keurusan bagi tanyong bak Allah tadi. Kemudian Abi Amrin, Abi Amrin, Imamil Abidi, soe? Saidina Utsman. Satwatillah, peudang Allah, imam ureuëng zahid, yaitu Saidina Ali. Ya, meunan. Iban keulebihan Saidina Utsman, ya, na gob peugah, nyang adak ia sangat malée, nyang puasa tiep-tiep uroe, malam ibadat, keutui siat sagai geuéh, geukhatam Quran bak rakaat peurtama. Itu nyang peureukan dalam Quran peurtama, saboh ayat, apa, ayat Sabbihisma hana aram bidakun. Nyang tanyoe, bék tauku tasipat bajée gob bak badan geutanyoe. Nyang geuhnyan watée geujak bak kubu geuklik, cok takhim. Ya, ya. Ya. Pakon geuklik? Ah, geuklik keuh. Hana tinggai nyang keunong woe singoh. Dan taéh bak rumoh batée singoh batée. Watée maté keulaleuh hom nyang tumpom. Ya, nampak? Na tapeugah rumoh birak éh gob, nyoe ho taéh. Lam leuhop nyan ho taéh. Lam leuhop nyan, ya, leuhop nyan taéh droe tu. Man seudeh tu lagée. Bahkan bulu janggot-janggot tu. Nyang na Saidina Utsman na janggot. Na, ya, itu kita pernah janggot. Nyoe pih sabang Saidina Utsman. Ya, soe nyang sabang tu ya keunoe, ka jeuet. Ya, karena na janggot tu. Nyang kampung. Ya. Ka, Saidina Ali meunan cit ka nyan. Saidina Ali. Ya. Ureuëng nyan keupada keubaca sabah tu qal fal wa inabah. Ya, wal fasi wal fursati wal bara'ah wal hazmi wan najwa syaja. Ma akafal qalbu alal Quran murtaqil hadil bi arfan. Hadza wa inna duraral bayani wa ghuraral badi'i wal ma'ani. Ini. Ha, ini hadza. Cok nyoe. Ya, cok nyoe. Nyoe nyang ka lôn peugah nyoe, nyoe cok mandum. Lagée lôn peugah, ka patéh, amai, ka teupeu, ka yakin. Ha, nyang basa ku mak nyang racik wan. Cép-cép, acu, cuba, rasa, cép-cép, peunyum nyoe lagée nyan. Ha. Wa inna duraral bayani. Ha, sesungguhnya permata-permata bayan. Ha, permata bayan nyoe. Bayan bagaikan Wa ghuraral badi'i wal ma'ani. Dan sesungguhnya, ha, ghuraral muhajirin meukilat. Wa ghuraral badi'i, dan putih mengkilat ilmu badi' dan ilmu ma'ani. Ha, ghurar nyoe artinya putih mengkilat. Ha, lagée muka ku aban guda seri. Ha, guda plang kana, dia guda plang putih. Ha, nyoe meunan jih. Dan sesungguhnya permata bayan dan putih mengkilat ilmu badi' dan ma'ani, tahdi, dapat menunjuki ia kepada mawaridi syarifah, kepada tempat-tempat mana yang mulia, wa nubadil badi'ah, dan makna-makna yang elok lagi yang lembut. Nubadin sebahagian makna-makna aju. Dari mana nubadin makna dan mawarid itu? Dari ilmu rahasia bahasa Arab. Ya. Wadarki, dan memperdapatkan barang yang dikhususkan dengannya daripada keajaiban-keajaiban. Nyan ilmu bahasa Arab, Teungku. Deungon na ilmu lhée boh nyan, makna-makna nyang elok dapat geutanyoe, ya, rasa mandum. Ya, daripada rahasia ilmu bahasa dan peue nyang khusus dengannya dapat daripada keajaiban-keajaiban nyang na bak ilmu bahasa Arab, karena khusus ilmu bayan dan nyan untuk mengoreksi ata nyan. Untuk peugah tapeudapatkan barang yang dikhususkan dengannya barang daripada barang ajaib, daripada segala yang ajib, segala yang ajib-ajib dalam bahasa Arab mandum meurumpok dengan ilmu peue? Bayan, ilmu badi', ilmu ma'ani. Ilmu nahu hana, ilmu nahu bak akhé rot mantong kabeh. Ilmu sarah bak awai kabeh. Diperiksa bak awai, teuma teungoh ka beureh jong, sarah ya rot. Bak akhé, ka meuho lhée ho, meukon dhammah, fathah. Meukon fathah, kasrah. Meukon kasrah, sukun. Ka selesai lom. Nah, laén makna pulang bak ilmu bayan, ilmu badi', ilmu ma'ani. Kampung, karena masing-masing bank, masing-masing spesialis. Jadi, dia sakit. Dia sakit, nyoe semua sakit rayeuk. Ju jak ju. Oh, tu nyan internis makin dalam. Oh, nyoe paru-paru, jak paru-paru. Ha, cok paru-paru jak, nyoe urusan droe. Ha, tu jantung, urusan jantung. Kampung? Ha, masing-masing keahlian. Hana sibak menteri, jipeue sakét ulèe, cap jarum, ka bèrèh droeneuh. Sakét gigoe, jarum cit. Paneuk, jarum cit. Mumang, jarum cit. Tiga jarum kasih cit. Siapa yang paling berbeda? Cut na kawin. Ibu juk tu pokoknya ka bèrèh nyoe. Kan nyan? Ha, tapi meunyoe na ilmu spesialis, hana lagèe nyan. Hana lagèe nyan. Ha, meunyoe ilmu nahu, bari akhi, ilmu sarah, teungoh dan awai. Kabeh nyan. Keudua dua ka selesai nyan. Terus ilmu bayan, kiban peumajan nyan, peue hakikat nyan. Ha, ben peugah barang kaho. Ilmu badé, ilmu ma'ani, nyoe pakon meunoe, pakon geuseumeue, pakon pawai nyoe, pakon pawai jih. Pakon kheun bidaidin daun, pakon zaidun bidain. Pakon geudahulu, pakon ini, pakon makrifah. Nyang pulang keu sawa. Ilmu ma'ani. Nanti geupoléh bacut lé ilmu badé. Nyang bahkan cét-cét droe make up. Kan nyan? Jadi, meunyoe na lhèe boh ilmu nyoe, ureueng-ureueng göt haba-haba meukeunong. Li'annahu karoh lil i'rab, wa huwa li ilmin nahwi kalubab. Karena beuasoh lhèe boh ilmu nyoe teungku persis lagèe nyawa bagi i'rab. Nyawa bagi kalimah yang dilahirkan. Na i'rab, mu'rab ju. Kalimah yang mu'rab. Kalimah yang dilahirkan. Setiap kalimah yang tapeulahé nyan nyawöng jih dah. Nyoe keu lhèe boh nyoe. Laén keu nyawöng, ruda keue, ruda likot. Ya, meunyoe ilmu nahu, ya, ruda likot. Ilmu sarah ruda keue. Nyoe nyawöng. Ya, minyeuk BBM, kalkulator main. Mana han keumah jak. Ya, kampung. Ranté nyoe. Ha, teuki ka göt di tangan ruda keue kana, ruda likot kana. Meunyoe ranté hana, oh India. Nyawöng, nya. Nyoe ilmu nyoe nyawöng teungku. Wa huwa li ilmi nahwi kalubab, dan dianya ilmu, meunyoe ilmu nahu lagèe até. Nahu bijeu na jeuet, tapi até jih nyoe keu ilmu nyoe. Ka lheueh na i'rab ngon nahu droen. Tapi meunyoe hana nyoe, hana até, lahé mantong. Bizaidin daun, sabit ngon zaid itu penyakit. Peurumoh hai sakét, ai man. Pai pakon geuboh bizaidin daun, pakon daun bizaidin. Nyang kalon lam ilmu nyoe. Ta'akhur ma haqqu taqaddum tufidul hasar. Hasar rupanya jih. Ilmu ma'ani nyan. Ha. Ye, lam ilmu nahu na até. Lam ilmu nahu na até. Teuh até ilmu nahu. Ha, karena nahu sekedar jih peue? Baréh akhé titik. Ha, tapi até jih dah. Nyoe keu lhèe boh ilmu nyoe. Lhèe boh ilmu nyoe. Kampung. Kampung. Jakun. Ha, dan nyan. Jadi, meunyoe teukeudi miseue takheun, Zaidun, ha, Zaidun qaimun. Ha, takheun, Zaidun al-qaim. Bermula Zaid itu qaimun. Beda takheun Zaidun al-qaim. Pakon makrifah, makrifah mandua. Na sipu. Nyan peuriksa deungon ilmu. Nah. Meunyoe Zaidun mubtada, qaimun keu al-qaimu keu khabar jih. Tapi pakon saboh Zaidun qaimun, saboh Zaidun, peuriksa deungon ilmu. Wa qad da'a ba'dun minat tulabi li rajazin yahdi ila sawab. Fajibtu birajazin mufidi muhadzabin munaqqa. Maka sungguh diminta oleh sebahagian daripada tulab-tulab. Ya, ni peununtut-peununtut lakèe bak lôn. Artinya geupeugah nyoe hai kon lôn mantong hon. Ureueng nyoe pih galak nyoe hai lakèe bak lôn. Li rajazin bagi saboh rajaz yang yahdi, yang dapat terpetunjuk ia kepada beutôi. Ka nyan, lakèe keunoe, lakèe nyan, nyan, teungku neubi bacut nyan. Ikot lakèe teungku. Karena meunyoe lakèe beda, haba geulakèe utang geutung. Meuhana geulakèe hana. Li rajazin bagi rajaz, yahdi ila sawabi, yang menunjuki ia kepada benar. Ha, kapan? Hai ka? Ha, bagi rajaz pun rajaz, lakèe pun rajaz. Idong lôn peugah brôh nyan pakon, brôh raja nyoe brôh biasa. Brôh, ya, mudah, dah banyak ni, bèk tabalek-balek nyoe. Bèk tadèh-dèh keunoe, tadèh-dèh keudéh. Nah, teumeuka deungon tagob nyoe peureulèe peugöt. Nah, keudroe teuh, bah. Ada dèh keudroe teuh. Nah, nyoe atra gob, cap, tagih tanyoe Honda gob peugöt, ka tatuka lampu tanyoe beungèh di produsen. Nah. Fa kai lakèe, faji'tuhu birajazin mufid. Maka lôn datang akannya, akannya kitab laju deungon rajaz nyang bri faedah. Muhadzabin nyang beureuséh, munaqahi beureuséh cit, sadidi nyang paleng beunar. Nyan, nyoe peue kheun makna muhadzabin, munaqahin, sadidi. Han, seperti munaqahin, muhadzabin, musaffa, beureuséh, munaqahin, saban cit, sadidin bimakna la khalala, tidak ada cedera umbeu pih. Pas. Nyan, hana rayeuk, hana ubit, pas dengan keadaan. Nyan arti sadid bimakna la khalala, dan hana cedera umbeu pih. Nyang kampung? Ya, multaqitan, ilôn pih ka tadroe lôn. Ya. Nyan tawaduk teungku, ka tadroe lôn. Geupeugah referensi. Ya. Beuna nyoe cara tapeugah haba. Ya, nyoe meunurot teungku jih peugah, meunurot lam bunoe. Bèk langsung tapeugah sang-sang ata droe tadua meudum tanyoe. Nyan adab teungku. Kalon adab teumuléh. Multaqitan, ha ka lôn ata lôn cok lôn peungut. Min duraril talkhisi, daripada permata-permata kitab talkhis, akan jauhar yang badiah, akan permata-permata yang elok, kesimpulannya kon talkhis, takhlis. Ha, badiah takhlis, badiah yang takhlis. Jauharatan, akan jauharah, akan permata, badiatan, lagi yang elok, talkhisi, kesimpulan, ringkasan. Talôn cok daripada kitab takhlis, permata-permata berupa ringkasan yang elok. Kampung. Jadi, nyoe hana payah tabeuet lé kitab talkhis, karena kitab nyoe selaku peue? Kesimpulan. Nyang itu tasimpulkan lom terus. Tiba-tiba peugah persoalan. Ha, supaya mangat teuingat. Jadi, kitab nyoe pat geucok dari talkhis, nyang geucok adalah permata-permata yang elok berupa kesimpulan. Keempat, seperti talkhis, takhlis, khulasah, kesimpulan. Nyoe talkhis, ya, kitab talkhis. Ha, keempat. Empat. Hai ka? Nah, ya buat. Nah. Salaktu ma abda minat tartibi wa ma alautul juda fit tahdzibi. Aku berjalan akan barang yang abda, yang telah melahir ia daripada tertib. Kiban tertib yang na bak durat, ndak bak talkhis, meunan lôn peugah inoe lôn ikut jejak mereka. Isideh nyoe ilée bab nyoe. Geupeugah, ilôn pih nyan ilée hana lôn batée lôn cok dagangan, atai keue lôn ba u likot, atai likot lôn ba u keue pojit. Lagée urutan geupeugah dalam kitab Talkhis, meunan salaktu, meunan aku berjalan. Nyan. Ka nyan? Berarti geuseutôt lagée ureuëng awai. Kiban aturan awai meunan geuseutôt. Kiban aturan kitab induk meunan geubeuh khulasah. Keempat. Keempat. Sebab apa kon? Sebagaimana kitab awai ka meubeureukat kitab nyoe. Ya, nyan min babi tawadhu. Kiban ureuëng awai, kiban gurée geupeugét meunan tanyoe. Kiban kitab induk meunan kitab nyang geuringkas. Nyang keempat, wa ma alautul juda fit tahdzibi, dan tidak aku menegahkan akan kesungguhanku pada membersihkan. Nah, biar aku ban peukon banting tulang, biar aku, ya, hék. Ya, hana lôn teugah, alautu manaktu, hana lôn tegahkan akan kesungguhan pada membersihkan. Jadi, han jeuet keu manék, han jeuet keu teugah keusungguhan lôn untuk lôn bersihkan kitab nyoe daripada meujampu deungon peue-peue laén. Kitab nyoe adalah paleng murni. Ya, wa ma alautu peue, wa ma manaktu, hana ulôn teugah akan keusungguhan lôn pada membersihkan kitab ini daripada campuran. Sudah, keempat. Keempat, biar aku ini capek, biar lôn hék, biar lôn payah, demi untuk majlis kitab nyoe mangat mudah. Berarti Muhammad Al-Maftun tidak aku menegah akan kesungguhan pada tahdzib. Peue tahdzib? Membersihkan kitab nyoe. Ya, ubena keumampuan lôn, ha, nyoe, ha, ban hana lôn theun. Lôn gunakan ubena keumampuan supaya lôn bersihkan kitab nyoe daripada campur baur dengan yang lain. Ngapa? Paham? Ha, samaituhu Jauharil Maknuni fi sadafis salasati. Aku namakannya kitab dengan Jauhar Maknun. Ya, gok di nan. Jauhar, permata maknun. Berarti maknun. Ya, mas mastur. Teututôp keudeh, meujilbab keudeh. Nyan, meupeue lom nyoe, meututob keudeh supaya bèk keunong uroe. Ha, bèk keunong ceumar. Jangan sampai ada pencemar. Ha, nyan, nyan permata maknun. Geuboh geutanyoe meunan cit geucok tafaul teungku. Geutanyoe lagèe jauhar maknun tertutup, hana ceumar, meunan cit kitab tanyoe bèk mudah ceumar. Nyan ka phom? Keempat, hai pat geupeuduek geutanyoe fi sadafi salasatil fununi. Ha, dalam sadaf, dalam pembahasan tiga fan. Fi sadafin, dalam pembahasan peue sadafin? Berarti fi sadafin, ha, fi peue, ha, fi sadafin, berarti sadafin. Ha, sadafin wi'a, wi'ail jauhar, dalam kotak atau dalam, oh, taboh. Dalam, ha, pada tempat tiga funun. Ha, pada tempat tiga funun. Nyoe lhèe boh fan nyoe geuboh dalam saboh wi'a, dalam saboh kotak. Ha, keempat, berarti Jauhar Maknun, dia ada tiga akhenda. Tiga akhenda, ilmu bayan, ma'ani, ilmu badi'. Jadi, dengan talakèe dengan pertolongan Allah, ya, sebagaimana Allah ka geubri kemampuan kepada nyoe tatamatkan kitab, ya, ban peukheun Sawi, tatamatkan kitab, ha, peukheun Sulam, beuneubri ya Allah keumampuan beu-ék tamat kitab nyoe. Mudah-mudahan, ya, ban, ya, rahasia-rahasia Quran terbuka bak geutanyoe. Keempat. Ka phom? Nah. Cuma, wallaha, akan Allah aku harap bahwa ada ia kitab nyoe beumanfaat keu sawa. Likulli man yaqra'uh, bagi siman nyang baca kitab. Wa rafi'an, ha, dan akan punya wa rafi'an, rafi'an, pu rafi'an. Ya. Rafi'an, hai dibuet kitab nyoe, ala ghairi min aqrani, bèk jih mantong. Lheueh siman nyang ibaca, ya, dan najib wa rafi'an. Dan bahwa ada kitab nyoe itu birafi'. Ha, diangkat. Ha, berarti diangkat, dibaca ateueh ureueng laén dan bagi laén, dan wa rafi'an lahu ala ghairi, dirafa' lom min aqrani, dibuet gob, dipinah keu gob, ipeubuet gob, dibaca droe, ipeubuet gob lom, nyan kan po. Hai ka? Ha, manfaat bagi tiep ureueng nyang baca, dan bahwa geutanyoe buet itu wa rafi'an, ya, dan yang rafa' bagi yang lain. Wa yakuna, dan ada geutanyoe fatihan lil bab, yaitu membuka ke pintu, ha, membuka bagi pintu ilmu-ilmu yang akan, ha, yang apa kan, yang panyang. Jadi pembuka sulam. Nyoe sulam selaku tangga. Nyoe pembuka. Dengan tabuet ilmu nyoe, terbuka ilmu balaghah yang lebih lanjut. Keempat. Bagi sawa, ya, li jumlatin, ya, bagi sebuah jumlah dan sahabat. Bagi jumlah apa dan? Bagi sawa. Bagi sawa. Ha, bagi sawa lôn harap. Ya, nyoe perlu tawadok keu nyan, ya. Ya, kitab nyoe jeuet jalah kan su dan ikhwan. Ya, dan bi jumlatin bagi sawa geubuka bagi bab, bagi jumlah ikhwan dan ashab. Jadi geuharapkan kitab nyoe kon keu ilmu dong, jeuet keu gunci mantong. Ha, jeuet dapat membuka bagi pintu-pintu ilmu yang lebih lanjut bagi jumlah ikhwan dan sahabat. Dubnan Tawadhu teungku karang kitab. Nyoe na ban bèk keu ileumèe, keu gunci mantong sebagai pembuka untuk kitab awai. Padahai jika gunci, gunci jak tho. Ya. Jika ureueng teubi bu nyoe teungku keu ego mantong. Ha, pai pukon ego keu pruet. Ya. Ha, nyan tawadhu. Ini tawadhu meunan. Kampung, ya? Keempat. Nah, ya tajak bak rumoh. Nyoe kujé ie tabeue. Nah, apa ie tabeue leubeh saka geuh. Itu pada ie tabeue pakai ie tabeue that. Nyan hana pun tawadhu nyan. Keempat. Muka ina pulang. Fasahatul. Dan bermula fasahah mufrad. Bermula fasahah mufrad. Nah, itu bahwa terbebas, bahwa terlepas ia daripada tanafur, daripada berlarian, dan daripada gharabah, dan dari bersalahan yang disusunkan. Nah, bermula fasahah mufrad. Itu bahwa terlepas ia dari tanafur dan gharabah dan khilaf yang disebut dan disusunkan. Artinya berlainan sebagaimana susunan semestinya. Keempat. Keempat. Keudi gob tanyong. Fasahah. Arti fasahah deh. Meunyoe ureueng na fasah keu ureueng paséh. Meunyoe ureueng fasah keu ureueng paséh. Fasahah saboh sifeuet. Nah, meunyoe na fasahah, maka jipaséh. Nah, nyan inoe tameurunoe deh makna fasahah. Fasahah, na fasahah mufrad. Na fasahah kon mufrad. Na fasahah murakkab. Na fasahah kalimah. Na fasahah susu, na fasah orang yang bertutur. Ya. Empat, berarti fasahah. Empat, fasahah. Na fasah ka fasah mufrad ikheun. Ha, fasah mufrad. Na fasahah susunan murakkab. Na fasahah orang yang mengungkapkan. Itu kalimah. Ureueng peugah. Berarti padum boh fasahah? Ha? Tiga. Inoe fasahah kalimah, apa di kalimah? Qaulun mufradun. Qaulun? Nah, mufradun. Nah, nyan inoe tabeuet, nyang pertama uroe nyoe, bagaimana fasahah kalimah. Bagaimana fasahah, berarti fasahah ilée, ya? Fasahah adalah lahé, jelas. Peue? Peue? Lahé dan jelas. Jelas kalimah nyan. Jelas susunan nyan. Jelas orang yang berbicara. Nyan kheun fasahah. Jadi berarti fasahah mufrad, berarti fasahah kali. Ha. Kampung? Keempat, fasahah kalimah adalah kalimah-kalimah yang terlepas daripada tiga faktor. Nah. Apa? Apa? Ha? Fasahah kalimah terlepas dari tiga, tidak ada tanafur, tidak ada gharabah, tidak ada menyalahi susunan yang telah dimakrufkan. Kampung? Keempat. Ha. Bagaimana contoh khiaban terlepas daripada nafur? Haba kalimah hana tanafur. Berarti hana tanafur. Berarti nak tanafara, ya tanafaru, berlarian. Hai plueng. Ya, ketemu. Biasa. Biasa terpakai, bukan bahasa yang liar. Keempat. Keempat. Fadhi tanafur artinya mudah diucap, tidak berat, tidak berat pada lidah. Bék sampai berat, bék berlari. Toh contoh. Ha, toh contoh. Ha, lagée miseue dan neukeu tanyoe. Ha, meunyoe bahasa Arab makna jih adalah meunyoe ban peukheun, naleueng tho, peukheun naleueng. Ha, meunyoe naleueng tho, nyan geukheun deungon lafai nyang na lafai droe naleueng tho. Ha, ka ya? Tapi na saboh lafai nyang jareueng ureuëng pakai. Ha, toh contoh bahasa Aceh lôn peugah. Ya, bleuet brok peue? Nyan payah ureuëng. Bleuet brok. Bleuet brok. Peue? Na payah peue han? Nyan geukheun tanafur, brat bak lidah. Brat bak lidah. Ha, nyan bék na lam ucapan geutanyoe. Bleuet, apa kan? Bleuet, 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 bék. Ha, kiban cara. Ha, dah kheun belat kering boleh, belat rusak boleh, bék kheun peue? Peue kheun? Peue kheun? Bleuet, nyoe na dalam ucapan nyoe dah kheun bleuet, apa kheun? Bleuet brok nyan berarti ka tanafur. Peue arti tanafur? Berat kalimah diucapkan. Ingat? Keempat, lagée miseue. Nyan, dah bahasa Arab. Meunyoe naleueng ka tho, hasyisyul yabis. Hasyish yabis. Rumput ke. Tapi ureuëng bak Arab badu hok hok ikheun peue? Hok hok. Taraktu naqati tar'a hok hok. Aku biarkan untaku makan hok hok. Nyan hok hok nyan payah hok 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 le hok hok le. Nyan peue tanda? Meunyoe roh bah haba nyan, nyan peue haba? Hana faseh kalimah nyan. Kampung? Kampung? Ha. Toh contoh lah, nyang brat cit bahasa Aceh sikrek, bahasa sikrek nyang brat toh. Apa? Oh, ôn khoh. Ôn tikhoh. Ôn tikhoh. Ha, nyan ôn tikhoh teungku, payah dah kheun. Ha, nyan bék na bak haba geutanyoe. Meunyoe na ôn tikhoh, nyan bukan mufrad nyan. Artinya hana tarkib dengan hana isnad, hana musnad masalah. Masih dia kalam, masih dia satu kali kalimah. Ha, ôn tikhoh. Ha, pulang. Ha, na lam bahasa Aceh na. Nyang watée takheun payah keucuali ureuëng ka Aceh that-that. Meunyoe Batak teuma hai teupukon. Apa? Jadi, peue arti tanafur? Berat diucapkan. Kalimah yang berat diucapkan pun bék na tanafur. Bék na tanafur. Lagée miseue, contoh jih dalam bahasa Arab, ya, meunyoe rumput, tumbuh-tumbuhan makanan unta kheun huak, huak. Peue kheun huak? Huak, huak. Dan nan cit tasun. Ha, basu. Dan basu adalah tempat yang gasa. Ha, bak nyoe na le, payah that takheun. Peue kheun? Ye dem kai pane nyang di Belanda lampu. Rujak pliek. Ha, apa? Pliek. Ha, pliek. Ha, nyang beupayah takheun kiban. Ha? Teuh haba, teuh kalimah nyang payah takheun, nyan kan? Ha, kan? Ha, ka. Ka, saboh. Nyang keudua, gharabah, leupah jadi gharabah, bék gharib, bék peue gha? Padé gharib. Ha? Jarang, gharib. Ha, jarang arti gharib, nyang keudua gharib. Kalimah nyang hana lahé makna, hana biasa malufa isti'mal. Hana biasa. Lagèe miseue, nyan tergantung pada daerah. Ada, eh? Ya. Ya, lagèe miseue awak Nisam kawin keudi gumpa ré. Awai tham kasuh sigoe. Nyan keumbeh deng geupun soh. Soh nyoe meunyoe di gampông Aré di Dara Tinggi, soh meunoe. Meunyoe Nisam cok batèe rom. Keumpat. Keumpat. Nyan gharabah nyan, meunyoe woe keudeh u Pidie bèk peugah soh nyoe Nisam. Enoe keubah ni, nyoe kasuh tinggai di nyoe, keudeh pakèk rom. Kampông? Kampông? Ha, gari. Nyan gari, meurah peusangan gari. Meubak nyoe kita? Meukeun gari ri. Ha, kampông? Hai ka? Nyan pukon gharabah. Di gharabah apa? Jarang terpakai. Karena pakai jarang. Ha. Keempat, ha. Meunyoe ban ureueng Seulimeum jak keunoe. Dauk, bèk dauk. Bèk peudauk, peudauk kon. Bèk ka peuduli. Idoh hana dauk. Puari hana dauk. Ha, jadi buah. Dah? Dauk. Tajak u Tangse, ka-uk lé teungku ka troh. Ka-uk lé. Nyang po tiku. Beugöt peungu. Boh. Keumpat. Nyoe tajak u Matang, teuh boh pila saboh tumpôk. Tajak u Tangse, teuh boh idéh. Hok nyang mita raga wireuen. Keu awak raga, taipuk. Makanya awak Tangse, teuh beungoh cok ipuk, mita boh idéh. Teuh beungoh peubuet, cok ipuk, mita boh idéh. Eunjak pa, mita ipuk. Peuipuk, bu boh idéh. Nyan lagèe bisa. Ha, bisa karena saboh teumpat gharib, saboh teumpat biasa. Nyan keumbom. Nyan bèk na bah-bah. Keempat. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe. Ha. Lagèe na saboh riwayat. Sidroe ureueng, ya, rhot ateueh kuda, meupok honda takheun. Ka pula-pula pingkui, keu sapat ureueng keunoe peue. Geukheun, "Ma lakum taqa'qa'tum alayya karaqaqaitum ala zinyatin." Ifrangkèk, peudak. Ifrangkèk, artinya peudak, idhab minah keunan. Ka nyan? Nyan keujadian, saboh keujadian basa awai peue? Rhot ateueh keulidèe, ateueh hima teungoh geujak, lagèe nyoe. Ha, meupoh honda, mang ka inong droe lam leumeh dum. Ka ya mak nyoe, ya mak jéh. Ka nyan? Peue kheun? "Ma lakum taqa'qa'tum alayya kadaqaqtum ala zinatin." Kajak keunoe lagèe ka pike keu ureueng beungoh, ifrangkèk. Peudak keudeh. Jadi, kheun ifrangkèk nyan, nyan ha, jiôh rugoe hana pakai. Peudak. Keumpat, nyan hanjeuet ka lheueh na ureueng awai lagèe nyan bèk na tanyoe. Nyang peulom. Dan khalfin tukin, peue khalfin tukin? Kon lagèe aturan. Kon lagèe aturan lagèe miseue, meunyoe ata nyang wajéb idgham, taidgham. Nyang hana idgham, takheun hon jak, ya peuda, bèk peuda da. Bèk idgham dia, jak peuda ilôn. Iji nyang meunyoe bahasa Aceh, geupeutoh idgham, peuda. Bèk takheun? Peuda. Ikon lagèe aturan nyang gatu. Jadi berarti kuat, ada kata yang apa itu fasahah pada kalimah? Jawab, kalimah-kalimah yang terbebas, terlepas daripada tanafur, terlepas dari apa? Dari pesusunan yang ditetapkan. Ha, keempat. Keempat, atau dari susunan ditetapkan, lagée miseue huruf meunoe jih, bék tabalek. Meunyoe peudada, biar taploh id, bék takheun? Peuda. Peuda. Oh, peuda. Peuda. Oh, itu buah tam. Tamu, bék takheun bu. Takheun, orang bawa. Oh, buah tam. Bék. Tamu geususun kan? Bék takheun buah. Buah tam. Keempat. Keempat. Nah, nyoe tamu buah tam. Ha, reudeumeue. Lewat, merdu, reudeumeue. Nah, gadeng trieng. Lagée geususun lagée nyan lagi. Nah, meunyoe nyang idgham, idgham, meuhana idgham, bék idgham. Karena awai na ureuëng Arab geumusoh. Ha, imdeh jala kheun ha, ajalala. Ha, keempat. Keempat. Keempat na. Ha, simak lom. Lom. Nyan berarti nyan ka saboh. Nyan pertanyaannya. Apa pertanyaannya? Apa, bagaimanakah fasahah? Apa itu fasahah? Arti fasahah, apa? Mengeluar apa ke arti fasahah? Jelas dan terang. Fasahah adalah ucapan-ucapan jelas dan terang. Apa itu fasahah? Ucapan-ucapan yang jelas dan terang. Lagée Nabi Musa geupeugah, "Akhi wa Harun huwa afsahu minni." Ya, syedara lôn Harun leubeh faseh dari lôn, leubeh jeurang, leubeh jelas haba daripada lôn. Ya, keempat. Keempat, adakah teuma fasah nyoe? Nah, ada tiga. Berapa fasah itu? Ada fasah pada mufrad atau kalimah, ada fasah pada kalam atau susunan kalimah, ada fasah pada mutakallim. Fasahah pada kalimah adalah terbebas dari tiga faktor. Bebas daripada tanafur, bebas dari gharabah, bebas daripada khilaf atau aturan, khilaf aturan yang telah ditetap. Wa fil kalami min tanafurin kalim wa dha'fi ta'lifin wa qa'idin salim. Nah, yang tadinya adalah dapatkan fasah pada mufrad. Dan fasahah pada kalam itu sejahtera ia dari tanafur kalam, lemah susunan, dan daripada ta'kid. Ya, keempat. Ka, dan fasahah pada kalam. Itu salim, itu sejahtera ia daripada tanafur kalim, daripada lemah susunan, dan daripada ta'kid. Keempat. Sekarang inoe bunoe ka leupat bunoe. Ha? Bunoe peue? Fasah bak peue? Kalimah. Inoe kon, inoe fasah pada kalam. Pada kalam. Ya, meunyoe fasah pada kalam, meunan cit bebas sejahtera kalam min tanafurin, daripada kalam kalimah-kalimah yang tanafur, yang kurang tanafur berat. Dan daripada lemah susunannya, kon lagée susunan lagée sebenarnya. Dan daripada ta'kid, yakni daripada rumit. Ha, makna atau lafaznya ka that payah bak taucapkan. Jadi bebas daripada tanafur, bebas daripada lemah, ta'lif susunan, lemah daripada ta'kid. Ha, keempat. Keempat. Ya, keempat. Kai lé ya. Ya, ninoe ya. Bunoe bebas peue? Peue? Bunoe peue? Fasah pada mufrad. Inoe fasah pada kalam adalah bebas dari lhée cit. Bebas dari tiga. Yang pertama, bebas dari peue? Bék na kalimah-kalimah yang berat dalam susunan. Dalam susu, toh contoh bunoe, huak. Huak, huak. Contoh, bék na tanafur. Bék na tanafur bunoe, huak. Bleuet brok. Bék na taucapan ilong, ya cok bleuet brok. Nyan berarti ka satu. Nyan ka kalam hana faseh. Karena ada unsur tanafur. Ha. Ha, keu nyan, aina tar'a iblak, aina tar'a ibluk, ibli tar'a fi hok-hok. Ha, salah. Hok-hok sendiri tanah hur. Kalau jadi juzuk kalimah, maka juzuk kalam, kalam itu tanah hur. Ya. Keu nyan, bulat brok, tanah hur. Ilong nyang mita, on jak mawang nyang mita breuet brok. Ha, atlubu breuet brok itu kalam tanah hur. Keempat. Hai ka? Ha, bèk na unsur tanafur. Nyan, ka. Meunan cit. Ya. Nyang keudua, leumah susunan. Meunyoe susunan kiban, pat nyang taban bak pat nyang tapeulahé, peulahé. Ka nyan? Nyan, pat nyang tasom, tasom. Pat nyang tabu dhamer, dhamer. Ka nyan? Ya, ya. Ya, lagèe meuteue. Lagèe meuteue pasai. Ilôn lôn jak u keudè, jak lôn u keudè, jak lôn u keudè. Seubeuna lôn jak u keudè. Nyan nyang susunan normal. Ha, jak lôn u keudè, nyoe uroe. Ka uroe nyoe apa jih? Nyang susunan kiban? Ulôn jak u keudè uroe nyoe. Kiban jakon? Jak lôn u keudè nyoe uroe. Nyang kiban ko? Nyan kalam hana leumah susunan. Beutôi-beutôi, pae na mafhum, tapi salah bak peuduek, jak lôn. Nah, jak lôn u keudè nyoe uroe. Em deh uroe lôn jak u keudè uroe nyoe. Lôn bajèe sôk, oh, sôk. Ha, lôn bajèe sôk. Ha. Beutôi kan? Lôn tu bajèe. Gitu, lôn bajèe sôk. Nyan buah. Gimana sama tu, I? Apa? Ha? Apa? Apa? Nyan peue ba? Kon lagèe sunan droe, em deh lôn, lôn jak u keudè uroe nyoe kon. Peue jih kon? Jak lôn u keudè nyoe uroe. Ya. Jadi kon lagèe sebenarnya. Ya, kan? Ka darab, nyang beutôi daraba Zaidun ghulama. Nyoe daraba ghulamuhu Zaidan. Nyang dipoh oleh lamia kan. Nyang daraba Zaidun ghulama. Ya, daraba ghulamah Zaidun wa huwa Zaidun qaimun, mutu dipeuduek palaheun keurôi. Ya, lagèe bunoe nyang paih. Jak u keudè lôn nyoe uroe. Ya, sôk lôn bajèe. Nyan leumah peue? Leumah susunan. Ka nyan? Ataupun takkid. Peue arti takkid? Artinya berbelit-belit, payah bak tameututoe. Payah. Ya, berbelit-belit. Ya, peue arti berbelit-belit? Payah. Ya, payah. Bak takeluarkan adalah payah jih. Ya, nyan kheun deungon peue? Takkid. Ya. Ka. Payah. Payah bak takeluarkan. Ha, nanti na bagi, dan takkid namanya itu yang mudah-mudahan tu. Peue arti takkid? Berbelit. Hana lahé dalah di mana. Ha, karena cedera yang terjadi, boh bak kalam takdim takhir, lagèe nyan cit. Atau geuboh daripada demikian yang wajib payah pada makna intikal zihin dari mana kepada yang lain. Ha, lagèe tanyoe cit. Ha, lôn sôk bajèe. Ha, bajèe lôn sôk, lôn sôk bajèe, lôn bajèe sôk. Ha, kan? Ha, nyang payah-payah nyan. Nyan peue kheun? Takkid. Arti takkid rumit pada menjelaskan makna. Na, wa mithlu ma ila mamalikan abu ummihi hatta abu yuqaribu. Ya. Ha, pada boh ka nyoe? Ha? Pada boh ka? Keulhèe. Yang pertama apa? Tanafur, ada yang kedua, dan takkid, boleh takkid berbelit-belit ataupun payah. Ya, apa? Payah. Ha, arti takkid artinya payah. Payah pada memahami makna. Tidak ada kalam zahir dalalah ateueh makna yang murad, karena khalal yang terjadi. Ha, nazam kalam, ha, dahulu pai, dahulu maupui, lagèe meunoe saban dengan leumoh taklif cit. Ha. Ka bacut tahu dua ai. Nah, nyan belum. Ha? Ha? Wa dzil kalami, ha, sifatun. Wa dzil kalami sifatun biha yati' ta'diyatal maqsudi bil lafzil ani. Ha, belum. Ya. Dan bermula balaghah sidi kalim, balaghah ureueng nyang punya bicara, bunoe fasahah pada mufrad, fasahah pada kalam. Inoe fasah orang berbicara, itu satu sifat yang mampu ia dengan sifat menunaikan tujuan dengan lafaz yang fasih. Watèe fasahah ban si mutakallim, ada suatu sifat yang mampu dengan sifat itu menunaikan maksud dengan lafaz yang fasih. Nyang keumbong. Hai ka? Ha, watèe pun ada jemput buat watèe ban di awalnya. Ha, buat watèe ban peukeundil kalam, fasah pada orang berbicara. Fasah pada orang berbicara adalah itu satu sifat yang mampu dianya dengannya sifat akan menunaikan tujuan dengan lafaz yang fasih. Sidroe ureueng jipeugah haba peue? Ini jak umon, ini jak tuwék. I mampu dipeugah haba jih dengan bahasa yang fasih. Saya mau ke toilet. Ha, ya? Na mampu, na bahasa, na ajaan, na ini, na ilmu cara komunikasi, nyan geukheun dengan fasih peue? Fasih si mutakal. Ha, jadi watèe fasih si mutakallim adalah ada suatu sifat yang melekat pada seseorang sehingga dia bisa berbicara dengan melahirkan tujuan dalam hatinya secara jelas, secara jelas. Ipeugah lôn, lôn jak keudè uroe nyoe. Ha. Hana lôn keudè jak nyoe uroe. Langsung ipeugah, "Saya mau pergi ke pasar hari ini." Ha, nyan tanda jih fasih. Ya, lalu ka artinya, ha, meunyoe istilah jih, entang lôn jak. Kalau si artinya, artinya, ya. Nyoe keunan artinya, artinya? Ija istilah, artinya lôn jak uroe nyoe. Ya, artinya, artinya. Nyan kan fasih nyoe. Ya, jadi nyang ka habéh minyeuk laén. Ya. Keempat. Hai keempat. Jadi berapa fasahah? Tiga. Fasahah pada kalimah, fasahah pada kalam, fasahah pada si mutakallim. Empat. Ka. Berarti fasahah jelas, terang. Ya, tidak menggunakan bahasa yang tidak menggunakan bahasa yang payah dimengerti sesuai dengan susunan. Ha, dan jangan, tidak terungkapkan ban kalimah-kalimah yang bukan, yang jarang terpakai. Dan yang kalimah yang payah untuk dilahirkan oleh mulut kita sendiri. Nyan geukheun peue? Ha. Waja'alu, ya. Waja'alu balaghatal kalami limuqta. Nyan, menjadi mereka itu akan balaghah kalam. Nah, itu sesuainya kalam bagi kehendaki kondisi, bagi muktada maqam, bagi muktada hal, sikon, situasi dan kondisi. Ya, dan menjadi mereka itu akan balaghah kalam, akan sesuainya kalam, Bagi muqtada maqam. Bagi muqtada hal. Bagi kehendaki kondisi. Nah, lagèe meuteue teungoh tutong rumoh. Hana tajak, "Assalamualaikum, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala," rumoh tuan ka tutong. Nyan hana muqtada hal teungku. Nyan talakèe aneuk jeuet. Lakèe tu baru, kan? Ha, talakèe beuet nyan jeuet. Ha, tapi meunyoe rumoh tutong, keu nyoe, "Hu, hak jaroe," nyang meunan. Kan pat? Ha, jadi bèk geuh nyan rumoh tutong ka geujak ilèe geucap bloe, geucap seulaweuet, terima kasih. Nyan hana cocok. Meunyoe musém ujeuen meukat éh. Meunyoe musém khueng kacang goreng nyan hana cocok. Musém ujeuen meukat kacang goreng. Musém khueng éh krim nyan cocok. Ya, kan boh? Ya, meunan jih taseumeubeuet tanyoe muqtada hal. Ya, item beuet na ureueng ka iplueng yafirru minal ulama. Ya, jadi plueng dari ulama, maka geubi bala. Ha, ulama hana geupeuroh, ya, hana geupike. Ka iplueng ulama, ulama geuplueng daripada syarat untuk pendekatan. Ya. Kiban hawa ureueng. Nanggroe nyan galak that meusangi-sangi. At peugah sangi sinan. Ha, meusikhang alam. Ya, ngon nyan peunteng ileumèe lam dada. Ileumèe lam dada nyang meunan. Oh, sinan jipeugah-peugah ureueng, bèk peugah lam teucon. Ha, paham nai keudeh. Teuka ék-ék ka ibrah keudroe nyang meunan. Tapi meunyoe ka biasa nyan, nyan bèk nyan tapeugah lagi. Ha, kan boh? Kan boh? Nyan kheun kondisi. Di puati balaghah kalam. Puati balaghah kalam, kalam-kalam yang cocok bagi muqtada hal. Bagi muqtada hal. Ya, kiban cocok bagi muqtada hal? Puati hal, artinya amrud da'i, suatu pekerjaan yang diseru kepada melahirkan ucapan sesuai dengan maksud, dengan tujuan. Kan phom? Ada ke meuseue si mukhatab ingkar, boh taukid bibit. Si mukhatab hana ingkar. Lagèe biasa. Ha, kan? Hai moto keudepot pai keudè. Mantap. Pane deupot? Bibit. Ha, ha. Nyan, nyang muqtada. Iji diingkar hana. Maka dua dikheun. Nyang moto ka umpok. Hana dikheun bit-bit. Nyan hana cocok. Meunyoe ka diingkar dikheun bit-bit. Ha. Oh, teukeudi miseue aban nyan, aban peukon brat that diingkar. Tatamah lom. Itu contoh, contoh muqtada. Muqtada peue? Muqtada hal. Apabila meunyoe teukeudi sidroe-droe ureueng beututoe, nyan ureueng nyan kheun ureueng faseh. Tutoe nyan kalam nyan kheun kalam faseh. Kalam peue? Kalam baligh, kalam na balaghah. Kalam na balaghah. Tapi ban ureueng nyan si baligh. Ha, si baligh, ureueng nyang punya balaghah. Kan phom? Hai ka? Peue bah meunoe? Ina ka meunoe. Peue arti balaghah kalam? Cocok kalam bagi muqtada hal. Cocok kalam bagi muqtada hal. Peue arti muqtada hal? Suatu keadaan yang diseru berbicara dengan cara tersebut. Ya, kan phom? Hai ka? Ha, ya, hafizut ta'diyat al Wa ma bihi wujuhu tahsinil kalam, tu'rafu yud'a bil badi'i. Dan bermula memelihara, menunaikan makna daripada apa dipelihara daripada tersalah. Itu dikenalkan akannya ilmu itu dengan ilmu ma'ani. Ha. Kiban cara supaya kita menunaikan makna dari jangan salah, maka itu dengan ilmu ma'ani. Apa itu ilmu ma'ani? Ilmu adalah yang menjaga ucapan kita jangan Salah. Ha, geukheun ilmu, berarti ilmu ma'ani, ilmu untuk menjaga makna-makna dari kesalahan, ya. Nya, keu wahab tu tadi ati, bèk tadi ata. Ha, dan menjaga, dan mula menjaga ia akan menerima cuci kepada ke maf'ul pun tadi, ta'diyah. Dan bermula yang menjaga ia akan menunjukkan makna daripada menjaga daripada tersalah, itu dikenalkan akannya yang hafiz ta'diyah makna itu dengan ma'ani. Kalau orang bertanya sama kita, "Apakah namanya ilmu ma'ani?" Kita jawab, "Ilmu untuk menjaga, menunaikan makna daripada tersalah." Nyan bukon? Ilmu ma'ani. Ha, keempat. Hai ka? Hai nam dan jeuet. Ha. Kiban cara supaya baca saboh lafai tatunaikan makna supaya bèk salah. Nyan musti pakai ilmu ma'ani. Ya. Gambar? Wa ma minat taqidi fil Dan bermula barang-barang yang memelihara ia daripada ta'qid, beri lagi mana? Saya meukuku na. Berbelit-belit atau ruwet-ruwet. Ha, keruwetan. Dan bermula barang-barang yang menjaga ia dari keruwetan pada makna, bèk payah pada makna. Maka baginya di sisi mereka itu sungguh di, ia man sungguh di, bukan di, dipilihkan, kali tuki sungguh dipilihkan di sisi mereka itu akan ilmu bayan. Jadi kalau bertanya, peue arti ilmu bayan? Ilmu untuk menjaga bèk payah that bak taboh makna. Ya, supaya jelas makna dalam lafaz itu. Bèk peukheun, bèk ruwet, bèk peukheun, bèk berbelit-belit, bèk meukuku. Nyan perlu ilmu peue? Ha, dan bermula barang-barang yang yaqi yang memelihara ia daripada ta'qid berbelit atau keruwetan pada makna. Ha, qadin tufi, qadin tuqi. Oh, qadin tuqi peue? Lahu, sungguh dipilihkan baginya di sisi mereka itu ulama akan peue? Akan ilmu bayan. Ha, jadi ilmu bayan kan peue? Peue ilmu bayan? Ilmu supaya geutanyoe bebas daripada keruwetan dalam makna. Bèk peukheun, bèk berbelit-belit bak taboh makna. Ha, nyan peureulèe ilmu bayan. Nyoe makna majaz, nyoe makna hakikat, nyoe isti'arah, nyoe bukan isti'arah. Nyan peureulèe ilmu bayan. Wa ma bihi, dan bermula barang. Dengannya barang itu ada jalan-jalan untuk inovasi, untuk tahsin kalam, cèt kalam, hebat bacut beungai deungoe. Tu dikenalkan, akhirnya ilmu diserukan dengan ilmu badi' wassalam. Ya. Sedangkan ilmu badi', ilmu untuk digunakan untuk memperindah dalam hiasan susunan kalam. Kiban cara haba nyoe beugöt. Ya, beuna cèt bacut. Ya, nyan keuh wa ma bihi, dan barang-barang ilmu-ilmu. Dengannya ilmu itu ada jalan-jalan, wajah-wajah tahsinul kalam, mengelokkan bicara. Tu'rafu, dikenalkan dan diserukan dengan ilmu badi'. Ya, ilmu badi'. Wassalam, ilmu salam. Ya, badi' nyan salam kita mantong ilmu badi' wassalam. Nyang keempat, toh ya kheun ilmu badi', nyang keu ilmu, ilmu yang untuk apa? Untuk ban mat cèt supaya magöt. Mak mudah ideungoe lé ureueng, mak geuda, terpengaruh ureueng bak ideungoe, nyan kheun dengan ilmu badi'. Ya, keempat. Hai ka? Nah, jadi nyang tapeugah dalam bentuk pertanyaan, habis nyoe. Wallahu a'lam bishawab. Buat ketiga. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان معنى الرشاد. أحمد أرباب النهى والسماء شمس في صدور العلماء، فأظهروا معجزة القرآن واضحة بساطع البرهان، وشاهدوا مقالع الأنوار وما احتوت عليه من أسرار، فنزهوا القلوب في رياضه وأوحدوا الفكر على حياضه. وهنا صلاة الله منارا نماء، يد يسوق العيش في أرض حمى، على نبينا الحبيب الهادي، أجل كل ناطق بالغالي، محمد سيد خلق الله، العربي الطاهر الأواه، ثم على صاحبه الصديق حبيبه وعمر الفاروق، ثم أبي عبد إمام العابدين، وصفوة الله إمام الزاهدين، ثم على بقية الصحابة ذوي التقى والفضل والإنابة، والمجد والفرصة والبراعة، والعزم والنجدة والشجاعة. معك القلب على القرآن مرتقيا لحضرة العرفان. ألا وإن درر البيان وغرر البديع والمعاني تهدي إلى موارد شريفة ونبات الطبيعة اللطيفة من علم أسرار اللسان العربي ودرك ما خص به من عجب، لأنه كالروح للإعراب، وهو لعلم النحو كاللباب. وقد دعا بعض من الطلاب لرجز يهدي إلى الصواب، فجئته برجز مفيد مهذب منقح سديد، ملتقطا من درر التلخيص جواهرا بديعة التخليص. سلبت ما أبدى من الترتيب وما ألوت الجهد في التهذيب. سميته بالجوهر المكنون في صدف ثلاثة الفنون. والله أرجو أن يكون نافعا لكل من يقرأه ورافعا، وأن يكون فاتحا للباب لجملة الإخوان والأصحاب. Ha, jadi mubalek peugöt umpan bri cerita. Ya, ami al-kali, makanya salah baik cetak. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi.